Oh, my name is Roimata Baker, um, and we've, we're here today because uh, we um, are part of a project. We launched a project called uh, Waka Reo. Uh, He Waka Mō Te Reo was probably its first name, and it just evolved into Waka Reo. We wanted to create a resource for Waka Ama communities. Um, largely because the children and paddlers are both young and old, uh, have come from a community that is actually bilingual, and many of them have grown up in kura kaupapa and kōhanga reo, wharekura. Um, and, you know, for those, uh, those of us sitting on the side, we wanted to hear te reo Māori on the water, um, and we wanted to see that reo evolve, and we wanted to be able to resource that and to support our paddlers. You know, we believe that uh, waka ama isn't just a sport, you know, and we wanted our kids to have a deeper experience of waka ama. And so we wanted to, um, yeah, we wanted to make a commitment to te reo Māori. I mean, i ahu mai e nei, tēnei mahi te hoi waka i te moana nui a Kiwa. You know, it's come from the Pacific. And, um, and with that, a language. And we wanted that to, we wanted to hear that on the water. So yeah, kia tika. Ko te rauemi reo Māori matua i hua ake hei hāpai i te kaupapa, he pukapuka iti, e mau mai ana ki roto ngā tohutohu, ngā rautaki, me ērā atu kōrero ka rangona ki te wai, ki uta anō e hāngai pū ana ki ngā hoenga whakataetae poto. Nā ngā kaiako matua o Ōtaki Waka Hoe, tētahi o ngā karapu waka ama o Ōtaki, i whakaemi, i whakamārama ngā kōrero Pākehā ki te mātanga reo, ki a Hēni Jacob. Ka riro māna e rangahau, e kohikohi ngā kupu Māori e rite ana. He tokomaha tonu mātou i Ōtaki nei e whai ana kia maha ake ngā whaitua e rere ai te reo Māori hei reo mātāmua. Nā, ko te tikanga, ko te waka ama tētahi whaitua e pērā ana. He hoe tonu hoki ngā tūpuna, i a rātou ā rātou kupu e rite ana, ana me hoki atu tātou ki tērā āhua. Me whakahorihori te kōrero rā, e kore a muri e hokia. Nō reira, koinei tā mātou e whai nei, kia hāpainga tahitia te hoe me te reo. Nō reira, ka tahuri au ki te hahu ake i ngā kupu. Ka tahuri ki te Wiremu, ki a Te Pēhi, ki ngā mōteatea me ngā nūpepa tawhito. Ko tōna haurua pea o ngā kupu e hiahiatia ana i ēnei rā i kitea i reira. Engari, he ao hou anō te ao o te whakaama o ēnei rā. Ko ngā whakataetae hoe poto. Kua ara ake he rautaki hou, he mahi hou, he kupu hou. Nō reira, hei āpiti atu ki ngā kupu o mua, ka mate taku hanga kupu. I anga whāiti tētahi wāhanga o te rauemi ki te hoenga whakataetae poto whai huringa nei, me ngā kupu ka makere i te waha i ia tūārere. Ka huihuia he rōpū tokoiti o te karapu, he kaihoe āhua matatau nei ki te reo Māori, ka kīia ēnei ko ngā pou reo. Ko tā rātou, he kawe ake i ngā kupu ki te wai, he paku morimori i ētahi kia pai ake ai ki te ārero. He ataata te otinga atu o ēnei mahi whakaharatau, hei taonga whakatairanga i te kaupapa. Ka riro anō mā ngā pou reo nei ngā kōrero e whakaako atu ki ētahi kaiako waka ama, ki ētahi kaihoe o Hoetonga i ōna anō rangi waka reo e toru i tū i te raumati o te 2020. Ina he tangata o he hunga e mōhio ana ki te urungi, steer, ka wāwāhi hoki i a koutou. pai timata. Te reo is uh, a vessel again for our people to revitalise the reo. Um, it is a way for us as Māori to express us as Māori people, to find the connection from our tupuna, our ancestors, and relate that back to the water. So learning te reo Māori and having the opportunity to teach te reo Māori um, gives us another sense of belonging, of knowing who we are and where we come from. What was the coolest thing about today? Um, I think the coolest thing was just everyone being happy about it. No, no one was down. Everyone was just having a good time and learning together. No, no, everyone was at different levels, and everyone new paddlers, experienced paddlers, and everyone was here for different, the same reason, but different. They wanted to take different things away, and I think it was really good because it allowed myself to take more things away from it. Rawe te mahi a te rangi nei, te noho tahi ki te ngā kaiwhakahaere, ngā kaiako o Ōtaki Waka Hoe. Nō mātou te whiwhi te noho tahi ki a rātou me te ako i ngā pūkenga hou, ngā kupu hou, e kore e mutu te mihi ki a rātou. Hei whakakapi i te rā, ka tū he whakataetae ngahau hei whakaharatau i te rere o te kupu i te ārero. Kia horo! Kāti, kua ū tēnei waka ki uta. Engari ko tōna pepeha kia rere tonu. Hoea te reo.